Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi-tabi wawu hurmati polu-polutuwa de u lipu wawu buto. Helu-heluma to hulo sara-sara'iya to yiladiya to sa'ati botiya. Amiyatotiya bo pilopotolodulungayi li wutatonto li yala'onto lo keluarga Lu'awo wawu keluarga Katili. Tolo-tolodulungayi de olanto lo mongowutata mongodula'a hihadiriya, polu-polutuwa de halipa lo lipu botiya mongodula'a utoliya. Wonu ta tolo-tolo patuju ma'o ode li Pak Kadir Palowa woli Ibu Heni Puluhulawa. Amiyatotiya bo pilopotolodulungiyo mayi, pilebantalaliyo mayi ngopangge dulo pangge tunggulo tolo pangge lo adati. Bo to mulolo lo dipo popolayi'o mayi lamiyatotiya, amiyatotiya donggo lobantalayi ngopangge lo adati. De'i boyito etinga mata leli tolo mongowutatonto wali ta ngoputati mamango u lipu. Meyalo a'a to dalalo, u lipu donggo timamangolo, wani bulu bubula pontolo tanu ma potopuwo. Podutulo uwito wawu tiyo to talu lo mongopulu layi'o to owoluwoliyo, amiyatotiya donggo mo'owoli oliyo lo halipa lo kambungu botiya to owoluwo lo adati banta-banta lo ito ma ohila mongo'alo, de'uwitoyito timamango u lipu, u lipu wawu buto limo-limo mota to hulo to owoluwoliyo, amiyatotiya donggo motalu ode. Alhamdulillah, u lipu ma hilohorumati lo adati, adati ma hilohorumati lo owoluwo, oditoliya didu bubula pontolo to owoluwo lo ngopangge dulo pangge tunggulo tolo pangge lo adati hibantala mayi lamiyatotiya, wani didu bubula pontolo tanu ma polayi'o. Ma'apu, ma'apu lamiyatotiya bolo tala to hulo'o, bolo to olanto titilo'o, tala to popoli, bolo to olanto owoli, tala to ayuwa, bolo ito ta pomituwa. To wololiyo amiyatiya potumudu mayi lo kawuli lo ta odelo ito wolo mongowutatonto to olango tunuhu olango, amiyatiya debo malo bedode'a pandango. Talu-talu ode olanto-olanto wolo mongowutatonto wonu bolo diyo mali wupikiri olanto-olanto wolo mongowutatonto. Wolo tandelo buku kitabi dema bohima ngadi-ngadiyan debolo buku tuladu debo ma bohima buwa-buwadu. Helepun ma baya-bayahu bo delo taluhe to butulu ma wula-wulalu, delo taluhe to halati wali ma wula-wulalo sipati. Ito hawatiri wale bolo tala to butato bolo mehuwato to huidu to pangato. Ito debo donggo mohabari ta lowali luntu dulungo wolato. Tato utiya boyito ma debo opariyasi leto tibato yitato wawu wale dulu-dulu potau-tau bemato. Karena pilohiyo donggo mopatato wawu toto kini idulato bo diya ta bisa beloato. To woluwo amiyatiya tumatiya matotiya ta delo pula pingolota ma lohuloa hipiduwota. De'uwitoyito hetinga ma'o lamiyatotiya wali utiya tonggu-tonggulo wunggumo tuwoto u ma motihelumo, mopotuwawu lo dulungo, ma dupi-dupito toyungo ma didu bubula pontolo ma potopu. Tolo-tolodulungayi de olanto lo mongowutata mongodula'a hihadiriya to sa'ati botiya, polu-polutuwa de halipa lo lipu botiya mongodula'a utoliya, wawu mota tolo-tolo patuju ma'o keluarga Palowa wawu keluarga Puluhulawa. Margareta Katili wawu keluarga Lu'awo. Tolo-tolodulungayi de olanto lo mongowutata mongodula'a hihadiriya, wawu mota tolo-tolo patuju ma'o de li Pak Kadir Pulu Palowa woli Ibu Heni Puluhulawa. Tomimbihu wumbuta silaturahmi banta wawu banta. De to wakutu tuwawu ti Pak Ludin Lu'awo almarhum lodiliya ma'o woli Ibu Margareta Katili, tiluhutaliyo juriyati, sipa-sipati u Adamu, isi-isimu u Rahman, ledungga dembango ilunjaliyo ma'o te Indra. Oditolo ti Pak Kadir Palowa woli Ibu Heni Puluhulawa, to'u lodileya ma'o to wakutu tuwawu tiluhutaliyo juriyati, sipa-sipati u Rahimu, isi-isimu u Hawa, ledungga dembango ilunjaliyo ma'o ti Yeyen. To sa'ati botiya, banta wawu banta, wani dulu bubulo wawu pontolo, dengga ma ohila popoponuwolo, ohila popotoliangolo, bo to'u mulo-mulo lo dipo popobantalolo. Olanga didi modupo debo woluwo ta melomilohu lohedupo. Wawu pintu ilodunggaliyo mayi heu-heuto wawu dipo omama pilututo. Wawu wali tubuwa debo dipo yilohuta donggo lo tontango lo tubiyohuto delo hulanga talanga upo. Amiyatotiya ma molenggota ma'o de to owoluwo lo adati hilaniya, ngopanggeliyo ma popoto'opuwo lamiyatotiya lato mongodula'a utoliya, de'uwitoyito hetinga ma'o ta delo ito wali utiya ma mapilitango. Pajabiya tuluwango lo ububalango ma'ana lo tolobalango sarati lo huwo lo suwara, wandi bubula potolotan ma popoto'opuwolo. Masa. Alhamdulillah, pobama mahilu'oliyo ele pondipolo mama bo sama-sama baya mayi pananga tuhudu amiyatotiya, ngopanggeliyo ma popoto'opuwo lamiyatotiya lantu mongodula'a utoliya, de'uwitoyito waliyo tiya mama ngotapahula, u ma mo'oruwasi bubula, u ma pohinga talapayi wawu jumula, mama ngotoromoli ma pongo alala pohongi ele pondila malo ngotoro. An bobo. Padulo kilo ma'o wole Mas Joko. Uti si tuwawu ito meyalo batu aki. Jo. Dulo haram ito de ito. Wawu amiyatotiya insya Allah debo hilotoropani. Debo duta-duta'ao to cipu sujada wawu Qur'an. Debo ito ilopantala mayi lamiyatotiya. Wawu insya Allah amiyatotiya lo debo banta-bantalayi adati lo hunggiya debo lohi bakti-baktiya. Wawu debo banta-bantala olo adati lo lahuwa debo loponuhiyo buwa-buwa. Wanu bolo woluwo u diyaluwo, uwito dipo ilotipuwa. Popomato ayu. Uwito ilopantala mayi lamiyatotiya. Masa pilantanga lo jamani, u potolo'uhiya dulahu. Amiyatotiya ti utoliya yibu mayi ayi odiya. U pilantanga lo masa, masa pilantanga lo jamani, potolohuya dulahu, de'uwitoyito watotiya bo bulo-bulo tabasa lo tako to ilengi, uwali 75 pato'o. Wolomo bonto'o. Wawu tungeliyo moluwito wawu ipi-ipito, dila olo loponggito bo ma lewaito to jumula boyito. Odito olo huwa wawu wuntuwa, tanu ma lewaito to jumula boyito. Bo buto'o, insya Allah amiyatotiya ta molilo'o. Wawu medungga mola to sa'atiliyo, tanu bolo watiya wawu ito, ta sasala watiya layito. Wawu waliyo poliyama wawu hulungayi hulama wawu poliyama wali tanu debo to mala'amu. Alhamdulillah wawu syukurillah talu-talu de lanto-lanto wolo mongowutatonto. To owoluwoliyo lo u ma pilantanga lo masa wolo uwitolo. Bo wali amiyatiya waliyo de'uwitoyito. Wanu bo wali utungeliyo molalitu wanto mayi loponggito ito didu lohilapito lo dehu tolito. Tanggal 8 amiyatotiya u modepito wawu mopo'ayito ito potitalu lamiyatotiya de lanto uwito. Mohinggi lada to dulahe botiya tanggal 8 ito hilam depito. Wawu wale de uwayito ito wale patonga botiya wale de insya Allah ma mepato-patololo. Amiyatiya ma po'ilalo me'elanto patonga botiya diyo bo nonggo pato'ala lo talilo, nonggo pato'ala lo talilo donggo gampangi lomalilo. Wanu wonggo pato'ala lo wowohu donggo gampangi mobubohu. Amiyatiya ma mato'oyipilo didu gampangi lumalilo. Amiyatiya ma mato'ololo didu gampangi lalilolo, ma pato'ala lo wolako didu gampangi mobunggato. Ito podepitolo to tanggal 8 Juni. Wawu amiyatiya mola po'ayito tanggal 12 Agustus. Ma'apu to mongotilo, ma'apu to mongotiyamo lohima lo timamango, ma'apu to mongoeya lohima olamiyatotiya, de to owoluwo lo adati. Ma lopiyohe pacariliyo, wawu wale dayinggilo podepuhiyo wawu wale piyohu wonuheliyo, wawu wonuhe woluwo maluheliyo. To woluwo li uwaliyango adati donggo to dilauhe de uwalinggilo pohine puhe. Wawu wali mopiyohu mohunuhe wawu monuhe bolo woluwo ma moluhe. Oluwoliyo kati-kati lo martabati lo dingo wawu sarati ma lepakati olanto jama'ati amiyatotiya mopotolimo. Langgelo olo'oto tilipuliyo popotowonuliyo molo'opo. Aturuwa popomuluwa tawuwa, tayadula olo-olowala popomuluwa ti kapala wawu diya lipata mongodula'a lo bisala. Pilowoduwoliyo olanto wolo dileto, tanu ma lolimo mota ma'o wawu ma lesompurna ma'o wawu ma leboluto to parenta lo Allahuta'ala wawu to sare'ati lo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah kutemukan yang aku impikan, kamu yang sempurna. Oh, segala kekurangan, semua kelemahan, kau jadikan cinta. Tanpamu aku tak bisa berjalan, mencari cinta sejati tak kutemukan. Darimu aku bisa merasakan kesungguhan hati, cinta yang sejati. Kamu dikirim Tuhan untuk melengkapiku, untuk jaga hatiku. Kamu hasrat terindah untuk cintaku. Takkan cemas, ku percaya kamu, karena kau jaga tulus cintamu. Ternyata kamu yang kutunggu. Mengapa kau marah tanpa alasan yang jelas? Aku tak mengerti. Angkuh dan egois, acuh tak acuh padaku, seakan tak peduli, padahal kau butuh perhatianku. Begitupun aku maafkan yang selalu kasar marah padamu. Meski tak lagi ada kata cinta terucap, sekedar basa-basi, tapi hatiku masih milikmu, milikmu. Cemburu tanda cinta, marah tandanya sayang. Kalau curiga, itu karena ku takut kehilangan. Kalau dekat bertengkar, kalau jauh ku rindu. Jadi serba salah, buatku dilema, tapi aku selalu ai-ai siteri.